Поселку Мерхамет в Акмесджите 30 лет. Палаточный городок возник на пустом поле в районе улицы маршала Жукова летом 1990 года. Юбилей жители поселка хотели отметить большим праздником, к которому готовились несколько месяцев. Но в последний момент власти запретили проводить мероприятия в связи с пандемией коронавируса. Olar motivatsiya yapa koronavirus meselesi dep. A bile bir tüşünip baqsañ, aysa episine yasaq olsun da, koronavirus olsa, Köktebelde muzıkalnıy caz festivali kete. Aqyarda bayk-şou deyler, bir ne deyler, o kete. Biñlernen adam toplaştı bayk-şou, otuzden ziyade adam toplaştı, 30 biñden ziyade adam toplaştı. Bugün de mına Yaltada muzıkalnıy festival kete, onda da bayağı adam toplaştı, olara yasaq degil, bizge yasaq. Biz onı añlap olamayıq, ne içün olar bizge onı yasaq etti? Жители Мерхамет привыкли к трудностям. В 90-м году они сначала стояли на пикете на площади Ленина, а затем заняли это поле на окраине Акмесджита. Поначалу их было всего три десятка. Людей объединяло отчаянное желание жить на родине. Вот keldim ploşçad Leninge, on ekinci oçerit men yazıldım. Da, stollar qoyğanlar, palatkalar qoyğanlar. Ayttılar, bugün mında yatacaqsız, eki kün, üç kün mında yatacamız, mına bu beton üstünde, palatka içinde. Üçünci künü eki avtobus keldi bizge, yüklep bizni ketirip bu polâğa. Polâ ot, klevr ot, vot tak edi. Kelip tüştik, şaştıq. Kelip tüşkende mında 34 kişi edik. Красивое поле большое. Вышли из автобуса, не знаем, на поле смотреть или друг на друга. И когда мы повернули голову направо-налево, я увидела большие вот такие вот красно-алые маки. Все поле было в маках, вот по колено. И я мужу говорю, все, я отсюда никуда не уеду. Мы остались тут, и все, и больше я отсюда не уехала никуда. Мужчины сразу занялись строительством времянок. Первые дни пришлось жить в палатках по 3-5 человек на голой земле и привыкать к отсутствию элементарных условий. Adamlar üçke dört qazalar fundament. Biñer kümüşke çıqıştı o üçke dört vremânka çıqlar. Pencere qapısı yoq. Tolko şifernen ağaç. Aqayım bek hastalandı, insult boldı, infarkt boldı. Svet yoq, gaz yoq. Lampadan skorıy pomoşç çağıracaq bolsaq, ananda pojarnıyge gece suvuqlarda pojarnıyge çapıp, sav bolsunlar, skorıy pomoşç çağıra ediler bizge. Ana soñ yolğa çıqıp bekley edik. Ne matras bar, ne bir yorğan bar, ne bir şey ki, v odnom platitse, letnem takom. Ulumman ekemiz, Refatman ekemiz edik. V obşem, TSUMğa kirsek, TSUMda da şaron pakati bir şekil yoq. Suvnı satıp aldıq biz. Maşinaman kele edi, mında sata ediler. İçmege de, qurmağa da. O yerde maşinalarnı cibermeyler bir yaqqa. Stroyka eteler tatarlar dep. O yerlerde koloniya cırdı, askerler, soldatlar. Men çöpni alıp mınerden mınerge qoyğan kişi tügülme. Añladıñ meni? E, bilmeseñ de, ne zorıñ biler. Больше, чем отсутствие условий, вспоминают люди, угнетало равнодушие властей и постоянные визиты с требованием «Уезжайте». Birinci yılları biz yürdik po vsem instantsiyam. Biz qapıdan kirsek, olar pencereden çıqıp qaça ediler, biz pencereden kirsek, olar qapıdan çıqıp qaça ediler, načalstvo. Vot tak мы и жили. Приезжали журналисты Московского комсомольца, приезжали, в общем, со всех сторон. Пожарные приезжали, пугали нас уходить. А мы вот не хотим уходить, и все. Первые дома в Мерхамет стали появляться через несколько лет. Со временем поселок разросся, сейчас здесь больше 2000 жителей. Вместо палаток и времянок выросли добротные дома. Улицы поселка носят крымско-татарские названия. Çoq qartlarımız, biz bir şey yapsaq, cemaattan soraymız, cemaattan birge yapamız. Soqaqlar adını biz özümiz Qırım adlarını qoymağa istedik i qoydıq. Allağa şükür. Bu adlarımız mına episi hayriy pisatelimiz adları, bile ne qoyuldı. Mına er bir köyümüz, 17 köy soqağımız bar. Qasabamızda adı Merhemet qoydıq, poçemu er bir adam merhametnen bizge netsin, obraşatsa etsin dep. Жители поселка сумели сохранить ту сплоченность и взаимовыручку, что помогало им в 90-е годы. Yapılğan şeyler ep cemaat aqşısına olğan şeyler. Bugünki künde basketbolnıy, voleybolnıy i mına kelecekte detskiy ploşadka yapacaq niyetlerimiz bar. Bular içün biz yanvarda onıdan başladıq. Mına bu yeri uklonnıñ, uklon edi, biz 250 maşina topraq töküp, 70 tonna tırsa, otsep töküp, a bu yerleri doğurlap, 30 yıllıq bayramımıznı yapacaq edik. Cemaat altı ay bu bayramnı bekledi. Своими силами жители поселка построили Cemaat evi – общественный дом. Это место, где все собираются на праздники, встречи, где могут обсудить проблемы поселка. На свои средства здесь разбили сад в память о жертвах депортации. В поселке есть мечеть. Но в Мерхамет по-прежнему немало проблем, которые не решаются годами. Birinci problem bu bizim yollar. Özüñiz köresiz, mına bir yağmur yağsa, çamurdan, balçıqtan bala-çağa horlana. Özüñiz kördiñiz bala bağçanıñ alını. Hırsızlana, qapı, pencereler hırsızlana. Qurucılıq yoq. Mına mında mektep bizde yer berildi mektepke qurmayğa. Ve ebet, biz ümüt etemiz, özümizniñ mektep olur. Milliy adetlerimizni kütken. Onıñ içün şimdiçik biz öyle ne aldıq, mektep, Ladoga mektep olacaq eken, invalid balalar içün. Жители Мерхамет не отчаиваются. Они уверены, будут у них и дороги, и школа с детским садом для их детей, которых теперь здесь немало. Ведь самые сложные испытания они уже пережили 30 лет назад, впервые придя на пустое маковое поле.